Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang berkaitan dengan iman pada takdir. Setelah 2 sesi kita bahas tentang iman kepada takdir, apa makna qada, apa makna qadar, ada berapa martabat iman pada takdir. Lalu pada hari ini kita akan sambung lagi, yaitu tentang hidayah dan dalalah. Hidayah petunjuk, sedangkan lawannya dalalah adalah kesesatan. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam sendiri yang salah memahami masalah ini. Sampai ada yang mengatakan, kalau telah ditakdirkan oleh Allah sejak azali kita akan dapat hidayah, kita pasti akan dapat hidayah walaupun tidak berusaha. Kalau Allah telah tetapkan sejak azali kita ini termasuk golongan yang sesat, untuk apa kita berusaha? Oleh sebab itu, memahami hidayah dan dalalah ini sangat mustahab. Kita teruskan. Pembahasan tentang takdir dirasakan kurang sempurna. Pembahasan tentang iman kepada takdir dirasakan kurang sempurna kalau tidak diikuti dengan pembahasan tentang hidayah dan dalalah. Ustaz berani mengatakan, sebab sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tersalah dalam memahami makna hidayah dan dalalah. Hidayah maknanya petunjuk, sedangkan dalalah pula maknanya kesesatan. Na'udzubillah min dzalik. Sungguh banyak ayat Al-Quran yang memperkatakan tentang hidayah dan dalalah ini. Sungguh banyak. Ayat Quran yang semestinya menjadi panduan kita dalam hidup sangat banyak menyebut di dalam Al-Quran. Antara lain, Allah memberi hidayah kepada siapa yang Dia kehendaki dan Allah menyesatkan siapa yang Dia kehendaki. Bila ditanya apakah hubungannya, apakah hubungan antara petunjuk dan kesesatan dengan usaha manusia? Apa kaitannya? Pertanyaan ini akan muncul dari orang yang mengatakan seperti yang Ustaz katakan tadi. Kalau kita percaya pada takdir, segala-galanya telah ditetapkan oleh Allah di Lauh Mahfuz, kita akan sesat. Itu kan sudah ketetapan Allah. Untuk apa kita berusaha? Dan kalau sebaliknya telah ditetapkan oleh Allah di dalam Lauh Mahfuz, kita dapat hidayah. Kita tak berusaha pun tetap dapat hidayah. Ini dia. Timbul pertanyaan.
Apa kaitannya hidayah dan dalalah dengan ikhtiar manusia, dengan usaha manusia? Bolehkah seseorang menyalahkan Allah kalau dia tidak mendapat petunjuk? Akan ke situ perginya. Ataukah orang tersebut yang perlu dipersalahkan? Siapa yang salah? Kalau kita tidak dapat petunjuk, Allahkah yang salah atau kita yang salah? Pada pelajaran yang lalu kita telah membahas tentang kebebasan memilih. Tentang kebebasan memilih. Yang kesimpulannya usaha manusia diakui dan diiktiraf oleh Allah. Karena apa sebab? Usaha manusia, walaupun dia adalah ciptaan Allah, tapi Allah Subhanahu Wa Taala ambil kira, iktiraf akan usaha manusia. Itu sebabnya kita attend kelas, dijanjikan oleh Allah melalui lisan Rasulnya. Siapa rajin ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Nah, yang berusaha, yang attend kelas akan dipermudah, dan andai kata ada orang di meniti siratal mustaqim dipersulit, jangan salahkan Allah. Karena awak dulu tidak suka mendapat bimbingan. Kalau ada pun bimbingan cukup dengan dalil-dalilnya, tetap menolak. Jadi siapa sebenarnya yang layak dipersalahkan? Allah kah atau diri orang berkenaan? Fikir. Ustaz ulang lagi, pada pelajaran yang lalu telah kita bahas tentang kebebasan memilih. Sebagaimana tersurat di dalam ayat 29 surat Al-Kahfi. Katakan, hai Muhammad, kebenaran yang aku sampaikan itu datangnya dari Tuhanmu. Siapa di antara kamu yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa di antara kamu yang ingin memilih kafir, biarkan dia kafir, hai Muhammad. Ini memberi isyarat kita diberi oleh Allah kebebasan untuk memilih. Walaupun maksud memberi kebebasan itu mengandung makna tahdid, iaitu ancaman keras daripada Allah. Okey. Apa sebab kita tidak boleh salahkan Allah? Pertama, Allah memberi manusia hak memilih. Apakah ia ingin memilih keimanan atau kekufuran? Seperti ayat yang Ustaz bacakan tadi. Ustaz ulang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Faman syaa'a falyu'min. Wa man syaa'a falyakfur. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu. Bukan aku reka-reka sendiri. Siapa di antara kamu ingin beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir, hai Muhammad, biarkan dia kafir. Dalam ayat lain dikatakan, aku tidak utus engkau, hai Muhammad, untuk menjaga mereka. Bukan untuk menjaga, tapi untuk menyampaikan saja kebenaran. Itu sebabnya kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, di akhirat nanti Allah tidak tanya berapa banyak orang yang follow ajaran awak. Allah tak tanya berapa banyak. Tapi yang Allah tanya,
kamu sudah sampaikan atau belum kebenaran daripadaku kepada umat manusia. Ini hendaklah menjadi prinsip para pendakwah. Jangan kecewa bila orang tak terima. Sebab itu bukan urusan kita. Sebab yang namanya taufik itu, buka hati, itu kerja Allah, bukan kerja kita. Kerja kita explain, menjelaskan saja. Itu sebabnya Ustaz bersyukur ada di kalangan kita yang baru join dengan kelas seperti ini. Bersyukur Ustaz, kami dapat penjelasan dan pencerahan dari Ustaz. Rupanya begitu, rupanya begitu, rupanya begitu. Tidak sebagaimana yang kami dengar dari orang lain. Syukur. Itu maknanya Allah telah beri taufik kepada anda. Ustaz hanya penyebab saja. Okey, sebabnya yang kedua. Jika seseorang itu sesat, tidak boleh salahkan Allah. Tapi salahkanlah dirinya sendiri. Allah memberi kepada manusia dua macam jalan. Allah dah sebut dah. Kepada manusia Allah beri dua jalan. Sebagaimana Allah bagi manusia akal dan nafsu, tidak sebagaimana binatang hanya nafsu tanpa akal, tidak sebagaimana malaikat hanya diberi akal tanpa nafsu. Manusia dan jin, karena matlamat penciptaannya adalah sama, yaitu untuk beribadat kepada Allah. Mereka diberi oleh Allah dua. Jalan ketakwaan dan jalan kefasikan. Jalan baik dan jalan buruk. Dengan kata lain, jalan menuju ke syurga dan jalan menuju ke neraka. Lihat surat Asy-Syams ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-10. Semua kita hafal surat Asy-Syams. Surat Asy-Syams ayat 7 hingga ayat yang ke-10. Okey. Ini dia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Surat Asy-Syams dari ayat 7 hingga ayat yang ke-10. Yaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Minta maaf. Itu surat Al-Lail. Sedangkan surat Asy-Syams ayat 7 hingga ayat 10. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah telah ilhamkan kepada setiap diri fujuraha wa taqwaha, jalan kepada kejahatan dan jalan kepada ketakwaan. Allah bagi setiap manusia. Lalu apa kata Allah? Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntunglah orang yang mensucikan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha. Dan sungguh merugilah orang yang mengotori jiwanya. Jadi terserah pada kita. Jalan-jalan menuju syurga sudah disebut. Jalan-jalan menuju ke neraka juga telah disebut. Zina, rasuah, minum arak, berjudi, durhaka pada mak bapak, semuanya boleh menghala ke arah neraka. Sebab itu kejahatan. Up to you. Make your choice.
pilihlah nak menuju ke syurga atau ke neraka. Itu maksudnya. Ayat 7 hingga ayat 10 dari surat Asy-Syams. Maknanya Allah suruh kita pilih. Bukan Allah memaksa. Yang ketiga, sebabnya Allah memberi ganjaran setiap amal manusia. Jika amalannya baik, diberi ganjaran baik. Jika amalannya buruk, akan diberi ganjaran yang buruk pula. Oleh sebab itu, fikirlah. Kalau ingin mendapat syurga, buatlah amal-amal yang boleh menjurus kita ke syurga. Umpamanya sebagai contoh, Nabi dah sebut dah, reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Murka Allah padamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu padamu. Sebagai seorang anak yang durhaka selama ini, ingin meneruskankah kedurhakaan itu atau perlu merubah? Minta maaf, minta ampun kepada Allah, minta maaf kepada ibu bapa. Sebab itulah jalan satu-satunya untuk mendapat ridha Allah. Anak yang durhaka bukan saja di akhirat menunggu neraka, menunggu murka Allah, di dunia lagi hidupnya tidak akan bahagia. Itu sebabnya kata Nabi, semua dosa manusia akan Allah balas di akhirat nanti, kecuali 2 dosa. Allah akan nampakkan di dunia lagi sebelum di akhirat. Apa dia? Pertama, pemimpin yang zalim, yang berkuku besi, yang diktator, tak mau dengar rintihan rakyat. Malah siapa yang mengkritik dimasukkan dalam penjara. Sebagai contoh, Reda Pahlavi di Iran dulunya, Idi Amin di Uganda, Marcos di Filipina. Contoh, di dunia lagi, mereka sudah dibuang oleh rakyat. Reda Pahlavi mati di Amerika. Marcos juga mati, kalau tak salah juga di Amerika. Setelah mati, jenazahnya ingin dibawa ke Filipina pun tak diterima oleh rakyat Filipina. Idi Amin berhijrah ke Arab Saudi, ditolak oleh rakyat Uganda. Ingat, 2 dosa, kata Nabi, Allah akan nampakkan di dunia sebelum di akhirat. Dan yang kedua, durhaka pada bapa, durhaka pada mak bapak. Allah akan nampakkan balasannya di dunia, hidupnya tak akan bahagia. Ini belum lagi di akhirat, menunggu neraka dan murka Allah. Na'udzubillah min dzalik. Kita teruskan. Nah, sekarang kita dah tahu dah, di sini perlunya kita belajar. Banyak mendengar, oh macam itu kata Quran, oh macam itu kata hadis Nabi, baru kita jadikan atau sesuaikan dengan. Nah, siapa yang membersihkan dirinya, dia akan beruntung. Membersihkan dirinya dengan banyak salat, dengan banyak zikir, banyak istighfar, ihsan pada mak bapak, banyak sedekah, banyak infak, banyak wakaf. Semuanya itu cara untuk tazkiyatun nafs, membersihkan jiwa. Jiwa pun tenteram. Yang keempat, mengapa kita tidak boleh salahkan Allah bila kita tidak diberi hidayah? Allah menganugerahkan kepada manusia akal fikiran untuk membezakan antara yang baik dengan yang buruk. Akal. Diutusnya Rasul untuk dijadikan teladan, role model. Akal untuk membeza mana yang baik, mana yang buruk. Rasul diutus untuk dijadikan teladan sebagaimana firman Allah pada ayat 21 surat
Al-Ahzab, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang baik bagi kamu. Lalu Rasulullah tidak mau dijadikan contoh, malah diperlekeh. Jangan haraplah akan dapat hidayah. Ini belum lagi Al-Quran dijamin sampai hari kiamat tidak boleh dipalsukan untuk dijadikan pedoman. Sebagaimana firman Allah ayat 185 Al-Baqarah. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Pada bulan Ramadan diturunkan mula-mula Al-Quran sebagai pedoman bagi umat manusia. Lalu baca Quran, Quran tak faham. Macam mana anda dijadikan pedoman? Okey, perbetulkan. Tidak ada istilah terlambat dalam agama. Terlambat adalah lebih baik daripada tidak sama sekali. Itu sebabnya Ustaz difahamkan ada golongan lansia, lanjut usia yang ikut ceramah online ini. Dengar baik-baik, sebab tidak lama lagi kita akan mati. Corak hidup di sana bahagia atau menderita sangat berkait rapat sampai di mana tindak tanduk harian kita di dunia ini dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Ingat, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita umat manusia segala gerak-gerik kita di atas muka bumi mesti bersesuaian dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Kalau ingin dalilnya, Ustaz akan bawa ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Coba dengar baik-baik. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kalau tak percaya, tengok mushaf. Tengok Quran. Exactly macam itu bunyinya. Cuba tengok terjemahannya. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minah. Tidak berhak orang beriman laki-laki, sebagaimana juga tidak berhak orang beriman wanita. Dalam hal apa mereka tidak berhak? Idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Yaitu apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka ingin pilih hukum yang lain, tak berhak. Allah suruh salat. Lalu Nabi explain salat yang wajib 5 kali. Dengan rakaatnya sekian. Kita hanya buat ikut dan kadang-kadang 2 waktu, kadang-kadang 3 waktu. Allah telah perintahkan di dalam Al-Quran agar menutup aurat. Tak kira lelaki, tak kira perempuan. Nabi explain aurat wanita dari mana ke mana. Laki-laki dari mana ke mana. Lalu mukminin mukminat mengaku mukminin mukminat dikatakan kafir, marah. Lalu suka-suka hati dedahkan aurat di khalayak ramai. Itu maknanya dia telah memilih pilihan selain pilihan Allah dan Rasul. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita terhindar dari termasuk golongan tersebut.
Mukmin dikatakan kafir marah tapi tidak patuh dengan ketetapan Allah dan Rasul. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Barang siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasulnya, maka terjerumuslah ia ke dalam kesesatan yang nyata. Nyata lagi. Dhalalan mubina. Maka terjatuhlah dia ke dalam dhalalan, kesesatan yang nyata. Bukan samar-samar lagi. Confirm sesat. Itu sebabnya istilah Ustaz, istilah Uday, kalau ingin jadi orang yang sesat, tidak perlu masuk ajaran sesat. Tak semestinya. Masuk ajaran Arqam, masuk ajaran Syiah, masuk ajaran Ayah Pin, masuk ajaran sesat lainnya, tak payah. Tak masuk pun boleh jadi sesat dah. Bila ketetapan Allah dalam Quran, ketetapan Rasul dalam hadis diabaikan. Nah, bagus juga ayat itu kita jadikan sandaran. Sebab kita sedang bercakap tentang hidayah dan dalalah. Ringkasnya ayat 40, betul, ayat 36 dari surat Al-Ahzab tadi memberi isyarat manusia sudah tergolong sesat bila dalam hidup ini dia cari pilihan lain, bukan pilihan Allah dan pilihan Rasul. Okey. Memang benar terdapat ayat-ayat Al-Quran. Ini poin penting. Memang benar terdapat ayat-ayat Quran yang menyatakan bahawa hidayah dan dalalah itu terjadi sangat tergantung kepada kehendak Allah. Ini ayatnya. Kadzalika yudhillullahu man yasha'u wa yahdi man yasha'. Surat Al-Muddathir ayat 31. Apa maknanya? Demikianlah Allah menyesatkan orang-orang yang dikehendakinya dan memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya. Betul? Tapi ingat, di sini perlunya kita belajar Al-Asma'ul Husna. Bahawa Al-Hadi itu Allah memberi hidayah. Dia adalah sifat subutiyah, sifat kesempurnaan Allah. Dia adalah subutiyah fi'liyah, bukan zatiyah. Tergantung pada kehendak Allah nak beri hidayah kepada siapa. Tapi jangan lupa, ada satu lagi. Dia adalah subutiyah fi'liyah, ikhtiyariyah. Mesti ada ikhtiar dari kita. Mesti ada usaha dari kita untuk menjemput hidayah. Bukan pakai serah saja pada Allah. Kalau serah saja pada Allah, yang memberi makan kita ini adalah Allah. Yang mengenyangkan kita ini adalah Allah. Isteri dah sediakan nasi di depan untuk dimakan supaya datang kenyang. Lalu kita pakai tengok saja. Boleh kenyang ke? Tangan mesti mengaut nasi, bawa ke mulut, dikunyah, ditelan. Itu maknanya usaha untuk mendapatkan kenyang itu. Bukan pakai tengok saja. Nasi di depan kita, di atas meja. Tak cukup. Dia mesti usaha. Allah memberi rezeki pada siapa yang dikehendakinya. Dan Allah sempitkan rezeki bagi siapa yang dikehendakinya. Apakah Allah perlu dipersalahkan?
kita hidup miskin, sedangkan kita tak berusaha. Oh, minta maaf. Hanya orang yang tidak ada akal saja yang berfikiran begitu. Itu sebabnya akal diberi oleh Allah untuk fikir. Okey. Tetapi kita mesti ingat bahawa kehendak atau iradah Allah ada dua jenis. Iradah kauniyah dan iradah syar'iyah. Kita dah belajar dah minggu lalu tentang kehendak Allah. Ada yang tabi'i, ada yang syar'i. Selain itu kita juga hendaknya jangan lupa bahawa Al-Quran telah menjelaskan sebab-sebab untuk mendapat petunjuk atau sebab-sebab untuk mendapat hidayah dan sebab-sebab mengapa seseorang menjadi sesat atau dalalah. Allah dah sebut dah. Iaitu sangat tergantung dengan sikap dan pilihan manusia itu sendiri. Ini ayatnya. Ini ayatnya. Al-Baqarah 26-27. Yudhillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran. Wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Dengan perumpamaan itu banyak orang yang disesatkan Allah. Dan dengan perumpamaan itu pula banyak orang yang diberinya petunjuk. Dan tidak ada yang disesatkan Allah kecuali orang-orang yang fasik. Nah, Allah kata, Allah mampu memberi hidayah, Allah juga mampu menyesatkan. Dan Allah sebut, Allah tidak akan sesat kecuali orang-orang yang fasik. Lalu Allah explain siapa itu fasiqin. Ini yang kita sebut dengan Quran, tafsir Quran. Coba kita teruskan ayat berikutnya. Orang fasik yang tidak layak mendapat hidayah itu. Mereka itu Allah kata, alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada menjadi orang-orang fasik ini. Siapa orang fasik itu? Kata Allah, yaitu orang-orang yang melanggar perjanjian Allah sesudah perjanjian itu teguh. Nanti kita akan jelaskan apa maknanya. Yang kedua, mereka memutuskan apa yang diperintahkan Allah pada mereka untuk menghubungkannya. Dua. Dan mereka suka membuat kerosakan di atas muka bumi. Tiga. Tiga sifat di sini. Orang fasik yang tidak layak dapat hidayah. Lalu Allah kata, mereka lah orang-orang yang merugi. Dalam kaedah ilmu tafsir, bila suatu sifat Allah sebut secara mutlak, mutlak maknanya bebas, bukan muqayyad, bukan terikat, maka dia membawa faedah kerugian yang am. Am maknanya dunia dan akhirat. Ustaz buat contoh. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kan itu ayat 5 dari surat Al-Baqarah. Setelah menyebut ciri-ciri orang yang bertakwa, iman pada yang gaib, alladzina yu'minuna bil gaib wa yuqimuna shalah, mereka mendirikan salat, wa mimma razaqnahum yunfiqun, segelintir dari hartanya mereka infak, nafkah di jalan Allah.
Dan mereka beriman kepada apa yang telah Allah turunkan kepada baginda dan sebelum baginda, yaitu Quran dan kitab-kitab terdahulu. Dan yang kelima, wabil akhirati hum yuqinun. Mereka yakin terhadap adanya hari akhirat, hari kiamat. Setelah menyebut 5 sifat ini, lalu Allah kata, merekalah orang-orang yang telah mendapat hidayah Allah dan merekalah orang-orang yang beruntung. Beruntung di sini disebut secara mutlak. Maknanya beruntungnya di mana? Dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Ini juga pernah Ustaz tafsirkan sebagai tafsiran dari Siratal Mustaqim. Kita minta Siratal Mustaqim pada surat Al-Fatihah. Allah sebut ciri-ciri Siratal Mustaqim itu pada 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Okey. Apa contohnya Ustaz bila disebut muqayyad sifat tapi Allah sebut muqayyad? Lihat ayat 85 dari surat Ali Imran. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang ingin memeluk agama selain agama Islam, itu dia pilih. Kristian ke, Buddha ke, Hindu ke, Majusi ke, Yahudi ke, itu dia pilih. Barang siapa yang memilih agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah pasti tidak akan terima agamanya itu. Dan di akhirat, dia pasti rugi. Non-Muslim, Allah kata di akhirat, dia pasti rugi. Allah sebut di akhirat. Ini maknanya non-Muslim, dia boleh berjaya di dunia. Dia boleh lebih kaya dari kita. Sebab kejayaan di dunia sangat ditentukan oleh usaha, bukan agama. Coba lihat, senaraikan orang-orang kaya di Malaysia. Betul tak? Yang teratas itu semuanya orang-orang kafir belaka. Bila ada ujian SPM, subjek BM, mengapa non-Malay yang justru banyak yang cemerlang? Anak Melayu, bahasa Malaysia kurang. Malah ada yang fail. Mengapa non-Malay, Chinese ke, India ke, yang lebih cemerlang? Karena mereka banyak ulang kaji. Mereka belajar, fokus, konsentrik. Anak kita banyak main-main. Tak buat contoh saja. Minta maaf. Tak buat contoh saja. Kejayaan di dunia sangat ditentukan oleh usaha. Bukan iman, bukan ikhlas, bukan agama. Tapi untuk kebahagiaan di akhirat, agama perlu. Pastikan agama kita Islam, sehingga Allah katakan pada ayat 102 dari surat Ali Imran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan benar-benar takwa dan jangan hendaknya kamu mati kecuali dalam beragama Islam. Jangan bercadang nak cari agama lain. Okey. Itu satu. Allah SWT apa sebut? Mereka lah orang yang merugi. Tanpa menyebut dunia atau akhirat. Itu maknanya meruginya orang fasik ini dunia dan akhirat. Itu sebabnya siapa mencari agama untuk dianut bukan agama Islam, di akhirat dia pasti rugi. Karena agamanya akan ditolak oleh Allah. Malah dalam ayat lain Allah sebut, haba'am mansura, segala kebaikan orang kafir di dunia ini, di akhirat nanti bagaikan
abu yang diterbangkan angin. Tidak ada value. Tidak dinilai oleh Allah karena kekafirannya. Berbeza dengan orang yang beriman. Satu besar atom pun, zarrah, akan diambil kira. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Siapa buat amal baik, walau sebesar atom, zarrah, akan diperlihatkan oleh Allah. Begitu juga sebaliknya. Okey, berbalik kepada siapa orang fasik, Ustaz? Menurut ayat tadi. Orang fasik, pertama sekali, mereka tidak menepati janji. Melanggar janji. Hadirin dan hadirat, secara ringkas, Ustaz dah sebut. 2 kalimah syahadat yang kita ucap, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, itu adalah janji. Janji setia kita kepada Allah dan Rasul. Oleh sebab itu, bila dah ucap 2 kalimah syahadat, suruhan-suruhan Allah tidak buat, larangan-larangan Allah justru dilanggar. Sudah sebut wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, suruhan Rasul tidak dibuat, larangan Rasul justru dilanggar, malah hadis Nabi diperlekeh. Itu maknanya orang tersebut termasuk ke dalam mungkir janji. Sebab dia ucap dah. Itu sebabnya rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah, benarkan dengan hati, dan laksanakan dengan anggota. Ini rukun 2 kalimah syahadat. Yang kedua, sebabnya mengapa mereka tidak diberi hidayah oleh Allah. Mereka memutuskan apa yang diperintahkan oleh Allah agar dihubungi. Kata ulama tafsir, banyak yang menafsirkan karena mereka memutuskan silaturahim. Sebab silaturahim disuruh oleh Allah agar dihubungi. Lalu kita putuskan. Tapi ada satu lagi tafsiran yang menarik untuk ayat ini. Mereka yang fasik itu mereka memutuskan sesuatu yang disuruh oleh Allah agar dihubungi. Makna keduanya dan makna ini lebih menarik. Mereka banyak ilmu, tetapi mereka tidak amalkan. Himpun ilmu agama banyak dalam bentuk teori, tapi tidak dilaksanakan. Padahal semua ulama sepakat, ilmu yang awak miliki mesti awak amalkan. Bila ilmu awak tentang suruhan Allah, awak kena buat. Bila ilmu kita tentang larangan Allah, awak kena jauhi. Ilmu ada, tapi dalam hanya bentuk teori. Tidak ada praktikal. Tidak dilaksanakan. Itu yang paling utama dimasukkan ke dalam golongan orang-orang yang memutuskan hubungan yang Allah suruh agar dihubungi. Maknanya amal ini dia ada kaitan dengan iman atau ilmu. Itu sebabnya kata ulama membuat satu kaedah, al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Dengan istilah salafus saleh, al-ilmu imamun wal amalu tabi'u. Ilmu itu adalah imam, sedangkan amal pula adalah makmum. Siapa yang perlu ikut siapa? Makmum perlu ikut imam. Kalau imam itu ilmu, makmum itu amal, awak beramal mestilah dengan ilmu. Lalu kita rajin ikut kelas. Secara online ke atau secara offline ke, secara manual. Ilmu bertambah-tambah tapi tidak diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Orang tersebut fasik. Allah kata fasik. Orang fasik tidak akan dapat hidayah Allah. Dan mereka satu lagi suka membuat kerosakan di atas muka bumi. Suka membuat kerosakan di atas muka bumi maknanya dalam ilmu tafsir
banyak buat maksiat. Banyak buat maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Baik. Kita tidak belajar tafsir ya sekarang ini. Cuma kita belajar akidah berdasarkan ayat Quran. Itu sebabnya ayat Quran Ustaz terpaksa batasi tafsirannya. Tapi mudah-mudahan kita boleh fahami. Di dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa Dia akan menyesatkan orang-orang yang mempunyai sifat-sifat tersebut. Apa dia sifat-sifat tersebut? Melanggar perjanjian dengan Allah. Kita dah jelaskan dah. Memutuskan hubungan silaturahim. Dan Ustaz dah tambahkan satu lagi tadi. Jangan kita putuskan hubungan antara ilmu dengan amal. Enggan beriman kepada Allah dan Rasul dan membuat kerosakan di atas muka bumi dengan makna banyak buat maksiat dan dosa. Tidak segera istighfar dan tobat. Ini menunjukkan bahawa kesesatan adalah kesan atau akibat dari usaha mereka dan natijah hasil dari pilihan mereka sendiri. Mereka yang pilih macam itu. Mungkin janji. Putuskan hubungan yang sepatutnya dipelihara, disambung. Kesesatan demi maksiat demi maksiat tidak diikuti dengan tobat. Mereka sendiri yang buat macam itu. Lalu siapa sepatutnya yang perlu dipersalahkan? Apalagi Ustaz pernah sebut. Kita yang hidup di kota ni, di Lembah Kelang ini. Kita ada kelebihan dalam menuntut ilmu dibanding dengan orang yang di dusun-dusun, di desa-desa. Orang yang berada di Lembah Kelang ini, atau di kota-kota besar, mereka boleh ikuti ilmu agama ini. Boleh sampai 3, 4, 5 sesi dalam sehari. Apalagi mereka yang suka melayari internet. Buka YouTube, dengar. Buka YouTube, dengar. Oh, sehari-hari. Itu sebabnya kita yang sudah menjadi lansia, golongan yang lanjut usia, tolong cover kekurangan masa lalu dengan bersungguh-sungguh. Mudah-mudahan kita mati dalam iman dan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Demikian juga Al-Quran. Demikian juga Al-Quran menjelaskan sifat-sifat orang yang akan mendapat hidayah. Kalau tadi sifat-sifat orang yang mendapat kesesatan atau orang yang disesatkan oleh Allah karena kefasikan, Quran juga menjelaskan. Dalam Al-Quran dijelaskan siapa yang layak mendapat hidayah. Di dalam Al-Quran Allah juga menjelaskan sifat orang-orang yang mendapat hidayah atau petunjuk Allah. Dan sebab-sebab mengapa mereka berhak dan layak mendapat hidayah tersebut. Sungguh banyak ayat yang menjelaskan tentang perkara ini. Antara lain firman Allah dalam surat Muhammad ayat 7. Ayat 17. Walladzina tadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Dan orang-orang yang mendapat petunjuk, Allah menambah petunjuk kepada mereka dan memberi kepada mereka balasan ketakwaannya. Allahu Akbar. Siapa yang mendapat petunjuk, Allah tambah-tambah lagi petunjuk. Maksudnya barang siapa yang mengikuti jalan-jalan petunjuk, yaitu beriman, beramal saleh, niscaya Allah akan mempermudah baginya jalan untuk mencapai hidayah dan akan menolongnya untuk mendapat atau mencapai derajat takwa yang diharapkannya. Nah, ayat berikut ini lagi jelas, lagi clear. Ciri-ciri orang yang mendapat hidayah.
firman Allah pada ayat terakhir dari surah Al-Ankabut ayat 69. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Minta maaf Ustaz, perlu minum sedikit. Bismillah. Ustaz ulang sekali lagi. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang berjihad bersungguh-sungguh untuk mencari keredaan kami, benar-benar akan kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami itu. Coba tengok tafsiran ringkasnya. Hidayah daripada Allah hanya akan dianugerahkannya kepada orang yang bersungguh-sungguh mencari keredaannya dan berjuang di jalannya. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Yang bersungguh-sungguh dari pihak Ustaz pula bersungguh-sungguh menyampaikan kebenaran bagi audiens, para pemirsa, sungguh-sungguh ikuti. Sungguh-sungguh pokoknya ke arah kebaikan. Lanahdiyannahum subulana. Pasti dan pasti kami akan beri hidayah pada orang tersebut. Mengapa Ustaz artikan pasti dan pasti? Itu sebabnya untuk menafsirkan Quran dengan tafsiran yang tepat, kita mesti tahu kaedah bahasa Arab. Coba lihat. Allah tidak menyebut nahdiyahum subulana. Walladzina jahadu fina nahdiyahum subulana. Bukan. Allah gunakan lam dulu. La nahdiyannahum. Kemudian nun itu ada sabdu. Dalam kaedah bahasa Arab, ini membawa makna litta'kid. Ta'kid ini maknanya confirm. Confirm. Lam pendek sebelum nahdi litta'kid dengan makna confirm. Nun bersabdu juga membawa makna confirm. Pasti. Itu sebabnya kalau mau diterjemahkan secara harfiah, barang siapa bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan tunjuk mereka, pasti jalan-jalan kami itu. Itu maknanya, kalau kita faham kaedah bahasa Arab, akan lebih tepat cara kita memahami Al-Quran. Okey. Pada ayat berikutnya lagi, ini yang kita sebut sungguh banyak ayat-ayat Quran yang menyebut tentang ciri-ciri orang yang mendapat hidayah. Qul innallaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha wa yahdi ilaihi man anab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Katakanlah, sesungguhnya Allah menyesatkan siapa yang Dia kehendaki dan menunjuki orang-orang yang bertobat kepadanya, yaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingati Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah lah hati menjadi tenteram. Nah, maksudnya di sini Ustaz gabungkan sekali. Ada harfiah, ada maknawiyah. Walaupun secara ringkas. Maksudnya ini makna maknawiyah atau tafsir. Allah berjanji akan memberi petunjuk kepada orang yang mau bertobat kepadanya. Tobat.
yaitu orang yang beriman kepadanya dan banyak mengingati hukum hakam Allah serta ganjarannya dan siksaannya di akhirat. Banyak ingat kepada Allah dengan maksud ingat pada ganjaran yang bakal diterima bila kita buat baik, juga ingat akan siksaan di akhirat jika kita ingkar terhadap ajaran Allah. Itu maknanya. Ayat-ayat di atas membuktikan bahawa petunjuk dan kesesatan sangat erat hubungannya dengan sikap dan usaha serta pilihan manusia itu sendiri. Oleh itu manusia tidak sepatutnya menyalahkan takdir. Tidak sepatutnya menyalahkan Allah jika ia tidak dapat petunjuk. Tetapi hendaklah dia menyalahkan dirinya sendiri karena ia lebih cenderung untuk memilih sebab-sebab kesesatan daripada sebab-sebab yang boleh membawa kepada petunjuk. Minta maaf kalau Ustaz selalu ulang-ulang. Walaupun kita fasih baca Quran. Karena tidak faham Quran sehingga kita tidak dapat ambil pengajaran daripadanya. Coba tengok. Tafsir Quran secara ringkas macam ini pun kita boleh faham dah. Itu sebabnya kewajiban manusia terhadap Quran, kewajiban mukmin terhadap Quran ada 5. Iman, baca, faham, amal dan sebar-sebarkan. Baik. Atas dasar inilah Al-Quran membantah keras dakwaan musyrikin Mekah. Penyembah berhala Mekah mendakwa dan dakwaan mereka dibantah oleh Allah karena mereka mempersalahkan takdir Allah. Sebabnya bila hari ini ada mukminin mukminat, muslimin muslimat coba menyalahkan Allah kalau mereka tersesat, mereka sebenarnya termasuk ke dalam golongan jahiliyah. Kalau jahiliyah dulu di zaman Nabi, karena jahilnya tentang perkara ini dan Allah bantah, sebenarnya prinsipnya sama. Allah juga bantah orang-orang moden hari ini bila coba-coba menyalahkan Allah karena dia sesat. Ini ayatnya. Sayaqulu allazina asyraku law syaa Allahu ma asyrakna wala abauna wala harramna min syai' kadzalika kadzdzaba allazina min qablihim hatta dzaqu ba'sana qul hal 'indakum min 'ilm fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhann wa in antum illa takhrusun qul falillahil hujjatul balighah walau syaa'a lahadakum ajma'in. Coba perhatikan terjemahan ayat. Orang-orang yang mempersekutukan Allah, yakni berbuat syirik, akan mengatakan nanti di akhirat, jika Allah menghendaki, niscaya kami dan bapa-bapa kami telah tidak akan mempersekutukan Allah. Lihat, dia gunakan istilah. Kalau Allah menghendaki, kami tak akan menyembah berhala. Mak bapak dan nenek moyang kami juga dulu tak akan menyembah berhala bila Allah berkehendak. Dan juga tidak akan mengharamkan barang-barang apapun. Orang Arab kan banyak mengharamkan binatang ini, binatang ini, binatang ini. Yang mereka reka-reka, bukan daripada Allah pengharaman itu. Itu maksudnya. Mereka cuba menyalahkan Allah. Mengapa Allah tidak beri kami petunjuk? Demikian pula lah orang-orang yang sebelum mereka telah mendustakan para rasul sampai mereka merasakan siksaan kami. Katakanlah, hai Muhammad, kepada mereka, adakah kamu mempunyai sesuatu pengetahuan
sehingga dapat kamu mengemukakannya kepada kami. Kamu tidak mengikuti kecuali persangkaan belaka. Dan kamu tidak lain hanyalah berdusta. Begitu bantahan dan sanggahan Allah. Katakanlah, Allah mempunyai hujah yang jelas lagi kuat. Hujah Allah itulah yang kita bentangkan ini. Kalamullah. Bukti datang daripada Allah. Mana yang Allah reda dan mana yang Allah murka. Pilihlah kamu. Kamu punya akal. Katakan, hai Muhammad, Allah mempunyai hujah yang sangat jelas lagi kuat. Maka jika dia menghendaki, pasti dia memberi petunjuk kepada kamu semua. Allah bukan tak boleh beri kita semua petunjuk. Bukan tak boleh, boleh. Tapi ingat, Islam adalah agama berdasarkan hukum sebab musabab. Cause and effect. Because minum air, efeknya dahaga hilang. Because, sebab, makan dan mengunyah sesuatu makanan lalu ditelan menjadi sebab untuk datangnya kenyang. Bukan kenyang datang sendiri. Mesti usaha. Itu maksudnya. Setelah Allah beri pilihan, jalan ke syurga begini. Ini. Jalan ke neraka ini. Make your choice. Tak masuk syurga ke masuk neraka. Selagi hayat di kandung badan, lalu tiba-tiba Allah dipersalahkan. Itu sebabnya terhadap orang gila yang tidak ada akal, Allah tidak persalahkan. Mereka pasti masuk syurga. Sebab penimbang akal ini tak ada pada mereka, orang gila. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat rahimakumullah, berdasarkan ayat di atas nyatalah. Berdasarkan ayat di atas nyatalah bahwa kejahilan manusia terhadap iradah, kemahuan atau kebesaran, kebebasan memilih yang Allah anugerah kepadanya telah mendorong mereka untuk mempersalahkan takdir Allah. Dengan kata lain, kejahilanlah yang mendorong mereka sampai menyalahkan takdir Allah. Kejahilan. Jahil maknanya bodoh. Bodoh maknanya tidak tahu, tidak ada ilmu. Itu sebabnya menuntut ilmu disuruh terus menerus. Makin banyak ilmu yang kita tambah, kita akan terasa semakin banyak ilmu yang belum kita ketahui. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, memasukkan sampah ke dalam tong sampah, memasukkan ilmu ke dalam minda, tak sama memasukkan sampah ke dalam tong sampah. Kata beliau, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, bila masukkan sampah, ada hadnya, ada limitnya. Yang dah penuh dah, tak boleh masuk lagi. Itu sampah. Tapi memasukkan ilmu ke dalam minda, semakin dimasuki, kita terasa semakin kosong minda kita. Semakin kurang. Yes. Sebabnya adalah sangat salah bila ada orang yang berpendapat, oh, ilmu agama saya dah cukup dah lengkap dah. Kata ulama hikmah, itu menunjukkan orang tersebut jahil. Itu menunjukkan orang tersebut masih jahil. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba lihat, kita belajar, ini baru buku 1. Belum sampai setengah lagi pun. Ada buku 2 lagi, ada buku 3 lagi. Banyak lagi yang kita perlu belajar. Alhamdulillah, Ustaz sudah tulis itu semua. Ustaz rasa tak cukup kalau Ustaz saja merasakan dan keluarga
Ustaz wajib sampaikan kepada yang lain semampu yang boleh. Selagi hayat di kandung badan. Cuma ada orang yang setuju, ada orang tidak setuju. Itu bukan urusan Ustaz lagi. Jawablah nanti di hadapan Allah Azza wa Jalla. Pernahkah mereka memilih jalan tauhid dan iman? Lalu jalan tersebut ditutup dan dihalang? Sudahkah kita jalani jalan tauhid dan iman, lalu ternyata jalan itu ditutup dan dihalang? Sehingga dengan demikian mereka layak menyalahkan takdir Allah? Lihat. Siapa saja boleh menonton hari ini. Malah kita kirim lagi lengkap dengan jadual mingguan untuk memudahkan. Dah tahu tapi tidak dipedulikan. Tak ada siapa yang menutup sebenarnya. Sehingga kita boleh salahkan takdir. Kita ada pilihan. Ataukah sebaliknya mereka sebenarnya yang telah mendustakan Rasulullah dan takabur serta menghalang manusia dari beriman dan mengikuti kebenaran? Lalu tanpa malu mengatakan, kalaulah Allah menghendaki, tentulah kami dan bapa-bapa kami tidak akan menyengutukannya. Tanpa malu. Adakah mereka mempunyai hujah yang masuk akal untuk berbuat demikian? Ataukah mereka hanya sekedar mengikuti sangkaan dan dusta belaka? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini kita akan sebut secara ringkas dua golongan dalam Islam yang telah menyimpang dalam memahami makna takdir, yaitu golongan Qadariyah dan Jabariyah. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan ini. Kita teruskan saja sedikit lagi sebelum kita buka tanya jawab jika ada. Qadariyah dan Jabariyah. Ada dua puak atau mazhab yang sangat berbeza dengan puak Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam persoalan takdir. Golongan pertama namanya Qadariyah. Siapa mereka? Mereka adalah golongan yang mengingkari adanya takdir Allah. Tak percaya. Tak percaya takdir. Mereka berpendapat bahawa manusia mempunyai kodrat atau kuasa yang mutlak. Nasib kita yang tentukan. Dia tidak percaya pada takdir Allah. Golongan ini namanya Qadariyah. Semua perbuatan atau usaha manusia tidak ada kaitannya sama sekali dengan kuasa Allah. Qadariyah diambil dari kata kodrat. Mereka kononnya ada kodrat yang menentukan segala sesuatu. Bukan Allah. Mereka mendakwa bahawa Allah tidak mengetahui apa yang mereka lakukan kecuali setelah mereka lakukan. Qadariyah ini teruknya sampai mendakwa Allah tidak tahu apa yang kita lakukan sehingga kita lakukan pekerjaan tersebut. Ustaz buat contoh. Ustaz hari ini, hari Ahad, ceramah mula jam 10.30. 10.30. Kata Qadariyah, Allah tak tahu. Yang cadangan Ustaz nak buat ceramah online 10.30, sehingga Ustaz dah ceramah tepat 10.30, baru Allah tahu. Sampai begitu, kesesatan Mu'tazilah. Kesesatan Qadariyah. Mereka mendakwa bahawa Allah tidak mengetahui apa yang manusia lakukan kecuali setelah mereka melakukannya. Dan Allah tidak mencipta perbuatan manusia. Manusia tidur, makan, salat, bangun,
adalah dengan ikhtiar dan usahanya sendiri. Itu Qadariyah. Jabariyah pula terbalik. Macam siang dan malam. Kalau Qadariyah tadi dari kata kodrat, manusia punya kodrat sepenuhnya. Bukan kodrat Allah. Jabariyah pula dari kata jabar, iaitu terpaksa. Manusia semuanya terpaksa saja. Kalau Allah dah tetapkan dia masuk neraka, dia akan masuk neraka. Kononnya usaha manusia tak ada guna sama sekali. Sedangkan Qadariyah kata-kata usaha manusia menentukan. Jabariyah adalah golongan yang yakin bahwa takdir Allah. Dia percaya takdir Allah. Allah mencipta dan mengetahui segala sesuatu. Tetapi mereka menafikan adanya kodrat atau usaha manusia. Kodrat sepenuhnya milik Allah. Manusia tidak ada kodrat. Kodrat dengan makna kuasa, dengan makna usaha. Manusia tidur, makan, salat, bangun tanpa ikhtiar manusia. Semuanya adalah perbuatan Allah. Manusia tidak ubahnya bagaikan bulu ayam yang diterbangkan angin. Hanya mengikut ke mana dibawa oleh angin yang berhembus. Dengan kata lain, manusia tak ubahnya kiambang, sampah di atas lautan. Dia akan mengikut ke mana arus bawa. Jabariyah macam ini pula. Nah, kalau begitu, pahaman yang betul bagaimana Ustaz? Pahaman kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Macam mana pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam hal ini berada di tengah-tengah antara dua golongan di atas. Tengah-tengah. Mereka beriman dengan 4 martabat takdir. Kita dah jelaskan dah. Iaitu ilmu Allah, tulisannya, kehendaknya, ciptaannya. Tetapi mereka juga yakin bahawa manusia mempunyai kuasa dan hak memilih sebagaimana yang telah dijelaskan di atas. Golongan inilah yang benar dan bersesuaian dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah Nabi serta akal yang waras. Itu sebabnya orang-orang tua kita selalu sebut, usaha pada kita, keputusan terakhir itu milik Allah. Usaha pada kita, kita hanya berusaha. Ketetapan yang terakhir itu adalah pada sisi Allah Azza wa Jalla. Kita akui bahwa kita mesti berusaha, betul? Sebagaimana kata Jabariyah. Maaf, betul? Sebagaimana kata Qadariyah. Tapi pada masa yang sama, usaha kita bukan penentu. Yang menentukan segala-galanya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana fahaman Jabariyah. Bila Ustaz gunakan istilah ini, bukan maknanya kita Qadariyah, Jabariyah, bukan. Kombinasi daripada keyakinan mereka, itulah yang kita miliki. Usaha pada kita, mesti berusaha. Jangan seperti Jabariyah. Namun apa yang kita usahakan bukan penentu. Sebagaimana pandangan Qadariyah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, bila ditanya, bolehkah takdir itu dirubah? Ini dia. Bolehkah takdir itu dirubah? Terdapat banyak dalil dari Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa takdir boleh dirubah oleh Allah jika Allah berkehendak. Jangan kata takdir itu tidak boleh dirubah. Ini firman Allah. Yamhullaha ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah menghapuskan apa yang Dia kehendaki dan Allah menetapkan apa yang Dia kehendaki. Dan di sisinya lah terdapat ummul kitab, yakni Lauh Mahfuz.
Di antara tafsiran ayat ini ialah Allah berkuasa mengubah takdirnya jika Dia menghendaki atau menetapkannya. Hakikat ini diperkuat oleh beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain sabda Nabi, hadis riwayat An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Innar rajula yuhramur rizqa bidzambi yusiba wala yuraddul qadaru illa du'a wala yazidu fil umri illa bir. Sesungguhnya seseorang terhalang mendapat rezeki karena dosa yang dia lakukan. Lihat, akibat dosa demi dosa sempit rezekinya. Ada kaitannya. Dan takdir tidak akan dapat ditolak melainkan dengan doa. Ini memberi isyarat doa boleh merubah takdir. Dan umur tidak bertambah melainkan dengan amal kebajikan. Sebabnya bila kita suka infak, nafkah, wakaf, insya-Allah umur kita akan bertambah panjang. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa'a lahu fi athari falyasil rahimah. Siapa yang menginginkan agar rezekinya dimurahkan dan umurnya dipanjangkan, maka hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Lihat, silaturahim kesannya dapat memurahkan rezeki, menjadi penyebab rezeki murah, dan yang kedua panjang umur. Dan satu lagi, ini doa yang pernah ditanya oleh jemaah dulu, yaitu doa dari Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Ya Allah, sekiranya engkau tuliskan takdirku sebagai orang yang menderita, maka tolonglah engkau hapuskan takdir tersebut dan tulislah, gantilah supaya aku menjadi orang yang bahagia. Ini juga menjadi dalil oleh para ulama akidah bahawa takdir boleh dirubah dengan doa. Berdasarkan ayat dan hadis di atas dapatlah disimpulkan bahawa doa dapat mengubah takdir. Dan silaturahim serta berbuat baik kepada kaum kerabat dapat menambah panjang umur. Demikian juga sebaliknya dengan maksiat yang dilakukan oleh seseorang boleh menghalang ia daripada mendapat rezeki daripada Allah. Ini dalil-dalil. Lihat. Macam itu bila kita memahami Al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Pak Ustaz, semua takdir kah boleh dirubah dengan doa? Tidak. Itu sebabnya takdir ada bermacam-macam. Ada takdir mubram, ada takdir muallaq. Itu sebabnya pelajaran kita yang akan datang, takdir kita akan pecah-pecahkan. Ada takdir yang boleh dirubah ini, ada takdir yang tidak boleh dirubah ini. Itu biar next week insya-Allah pelajaran kita tentang mana atau jenis-jenis takdir itu sendiri. Mana yang boleh dirubah dan mana yang tidak boleh dirubah. Ustaz dah pernah sebut pun sebelum ini. Takdir mubram, takdir yang tak boleh dirubah. Apa contoh-contohnya? Takdir muallaq, takdir yang tergantung. Apa contoh-contohnya? Insya-Allah next week kita akan bahas bab itu. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.